Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor. Añár báiyor sualor juwab. E mosala yiánor mazé talakor mutaalleqa ahli elomor mabainor mazé furana ektelaf noiya no, birat ektelaf. Etolla añí barbar añárar báiyaindóre hoói de, onora talak diya foille, noóile hono olama ókkolor boardor mazé zai, hono sorasori buzí dile manúic dhaki, yá to musolman dec óile kadir dorbarot zai talak diye, tuáñra rasta gáñçe talak di no felaiyó, ín ene corot di talak ók. Eéñte talak zibá córi asé íba óile ók. Talak di no felaiyó, eén barbar añí mana gorí. Kiyá? Talakor mutaalleqa ahli elomor mabainor mazé birat ektelaf, furana ektelaf. Hás goríyore talakor mutaalleqa duwa forik. Ek forike hoódde ki, corot di talak di de ere, zendilla niki añár báiye hoódde ki, íbattú duwa bous asé, hono bous loi zodi íbaye mate de óile íbar bou íba tin talak, en hoiye. Te hono bous loi zodi maitte de óile, háne siyé diya, corot báñgi diya. Jumhur ulama, aimma arbaa, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, rahimahumullah, sairó imamor nozdik, íba maiyafua tin talak ói zaibogói, íba tin talak bain ói zaibogói, maiyafua íballa, yáni dusra ar uggwá zamai neka cori gorón sára zouja ólla halal no óibo. Wade mashayikh, sairó imamor nozdik, jumhur ulamar nozdik. Neka cori mazé zaiyóre yíanttún añárar hodún ahli elome zai goríkka de. Al iyadu billah ya akhwan. Goríkka jaiz nai, coriyotor mazé goríkka haram. Moggor hoile hoó, goríkka hoile hoó. Ek ek elakar mazé dhikka dhikka hoó deri. Haram, jaiz nai. Neka cori mani Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi beci takid goijjé yíanor mazé. Neka cori, masalan, akde nekalla buli miya bibir dormiyanor mazé zedin curut asé, bekkín mutawaffer ói. E zouje sani íbaye maiyafua íbare biya gorí, tar baade de asé íbare songsar gora foribó, zindigi gora foribó. Íbare sári felaibálla ki gorí no faribó, zogot gorí no faribó, íbare thiañ foicá diyóre besa kina gorí no faribó. Tui añí tore edún thiañ dim, añár bou sári de, en hoi no faribó. Zin añár decor mazé goré eriya, goríkka torikka zin asé. Íbar ektiyari ítara songsar gorér dóro. Hono din, hono din kuta kuri zodi talak ói giyé goi, e surotor mazé zouja ólla halal óibo de, ei iddot guzari bare. Wade. Yián nam liki neka cori. Etolla Imam Abu Hanifa rahmatullahi hoódde ki, zeéñtte talak ói giyé goi, فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره, neka cori ówa foribó. Ói jaiz óibo de zouja ólla. Kiyal goijjó né ze? Tóile goríkka mutaalleqa to beca beci dalail ókkol asé. Añáttu ikká zaa no foré, añárar báiyain hono yián fusár no loi etolla. Uggwá hádis corif goríkkar mutaalleqa jaiz nai de yiánor, kiyólla añárar decor mazé beci corca íbar. Etolla yiánor zanon zoruri. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أتدرون، يعني، أنا أخبركم بالتيس المستعار. أخبركم بالتيس المستعار. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, sahaba keram ókkolore, taisul mustaar hoódde keriya fañça. Añárar decor mazé fañçi duribar tóile baáttun keriya goríyore fañça kiri anuwa. Íbare hoódde taisul mustaar. ألا أخبركم بالتيس المستعار؟ قالوا بلى يا رسول الله. Sahaba keram hoódde, no hoiba né, ya Rasulallah. التيس المستعار هو المحلل. Ó moggor giri diwa. 70 boiccá, 80 boiccá, buijjá, buijjá na, segun tegun, ziba moggor giyé, íbare ki hoó? Taisul mustaar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fotowa dedde, hoódde, لعن الله المحلل والمحلل له. Allaye muhallel ziba goríkka giyé mizzi, íba ar ze zamaire halal gorí der, duni zonor uore Allah laanot. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya akhwan. Goríkka Mogga urin loi tuáñra duñradir goródde, becá-becí fúna ókkol aiyé. En no goijjó. Tóile yá nekahe córi sára zouja halal no óibo. In jumhur ulamar nazdik, aimma arbar nazdik. Wa amma ulamaye muasirun, Sheikhul Islam Ibn Taimiyya, Imam Shawkani, Sheikh Abdurrahman Saadi, ziba mufassir Quran eri, wa gairuhum, tanar nazdik córot di talak dide dui halot. Maze maze zamaiye talakor niyot no gorí domki moksud óile, mana moksud óile, e surotor maze sónor kaffara dibo, talak no foribo. Ek surot. Córot di talak dide, hone hoódde ulamaye muasirun ókkole. Sónor kaffarar mutaallaka ayator maze asé, فكفارته إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام. Eddur foijjonto sónor kaffara Allah taala Kuran Corifor maze formaiye. 10 miskinore alok alok hána diba, otóba 1.5 kilo sóil óile sóil, athá óile athá. 10 miskinore zuhar goríyore. Bekkún uggware dile no óibo. Endilla yián no faille 10 miskinore hos diba, kissú dormiyani hásiyote eri. Yián no faille uggwá gulam azad gorí diba. In ekhtiyari. Tin yiánor bútottu hono ekkán no faille tinnán ruza rakíba. Yián óile sónor kaffara. Ulamaye muasirun hoódde zodi talakor niyot no goille, sónor kaffara dibo en hoór. Toiyib, e mosala yián hone zane hon sa añárar ulama ókkole no zane, mufti ókkole asé no zane mosala in, siyan mosala in. In zetará ahale elom asé, boro muhakkik alem itará zane de, endilla córot di talak don bibi aindore talakor niyot no gorí, domki moksud, mana moksud, yián de asé, ekkán cér asé de yián. In ulamaye muasirun hoódde. Toiyib. Dusra part óilde ki talakor niyot goijjé. Hoiyé de ki, tor ze hono bous loi tui matile tin talak, en hoiyé de yá talakor niyot goijjé. Bous loi ore matile mottor hanes ói zaibo goi. Hanes óile hoódde ek talak roi zaibo de. Jumhur ulama hoódde ki tin talak ekkuare ói zaibo goi. Ulamaye muasirun hoódde ki ek talak roi zaibo. Iddotor bútore rojaat goribo. Maiyafuaindor háizor mutaallaka, iddotor mutaallaka tin halot. Yáni maiyafuaindor mace mace háiz aiyer, mani macik aiye, íbar iddot óilde ki tin háiz. Zodi macik no aiye de maiyafuain, 70 bosór ói giyói, háiz uçí giyói dóro, ya balek óibar agottú biya goijjé, 9 bosóijja, 10 bosóijja maiyafuain. Unottú ki háiz aiyer né? Ítara iddot 3 mac. Zodi hámel óiye de óile, ítara iddot óilde ki wodé hamal. Ei tin surot, yáni, maiyafuaindottún iddot guzaronor tin surot. Tóile iddotor bútore, ze hono iddotor bútore, onora, yáni masalan, háiz aiye mace mace, mace mace maiyafua íbattú dóro. Tin háizor bútore, one ze hono thaimor maze maiyafua íbare rojaat gorí félai fariba. Rojaat goríbar somot uggwá gobba tobba banon, yián beci afzol. Yián Kuran Corifor maze formaiye de ki, وأشهدوا ذوي عدل منكم، وأشهدوا ذوي عدل منكم. E ayatottú buzá zar de ki, rojaat goríbar somot maze gobba banon yián afzol. Gobba no táile hono osubida nai. Tui tuáñr bibire rojaat goilla, rojaat gorí bade tui keén goror? Íbar loi songsar goror, zindigi goror, hono osubida nai, kintu maiyafua íba ettalakke maiyafua hísabe tákibo. Yián ahale elomor mabainor maze ikhtilaf, onorare ikhtilaf boyan goijjí. E motta one keén goriba, ziyán one hoódde ki, zeéñtte no matibálla buli corot diye, matite hoi faribo né zamaiye? Yián hono kisim, hono ahale elome ejazot no de. Zeéñtte tolak di félaiye, tolak fori giyé goi. Zodi hánes óiye de tolak foribo, yiánore abar louṭaiyóre tuñí ejazot di no fariba. Tuáñttú yián salahiyat nai. Bas ahale elome hoiye, zeén Sheikhul Islam Ibne Taimiyya wa gairuhum, yián fordi, yián gaire mokbul hotá yián. Tamam ahale elom ettefak, tuñí abar íbare ejazot di no fariba. Tuáñttú yián ejazotor kabel nai, tuñí tolak di fariba de. Tuñí tolakor kabel. Abar louṭaiyóre tuñí ejazotor kabel tuáñttú nai. Yián salahiyat nai tuáñttú. Etolla masala beci hassas, tuáñttú zodi ulamaye muasirun hoi de yián loite mone hoile loi fariba, endilla jumhur ulama hoi de hotá yián loite mone hoile loi fariba, tuáñr uore ektiyar. Añára ulama ókkolor akwal nokol goijjí, hás gorí tolakor mutaallake añára beci bútore zaiyóre hotá yián hoibolla no sai. Kiyá no sai de, tuáñra tolak diba buaindore, añára ká tuáñra guná hodún de asé fidhé uore loiyum. Kiyal goijjó né ki hoiyum de tolak no dewa fán. Acá gorí buzí faijjó. Onor mosala yián wazeh óibo acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.